nami. Alanong nga besaha pengantin, jalan nga mga rade be hula-hula nami sa luhuna, nang masuk po mo ni alaman. Alam niya mang pwede nami, baik kamu ma godang na obartasi. Gabe dyan ora. Nasa ulo ng Meita, doon sa uta namin. Masarap masuk kita. Dito ba nga naman yun? Doon sa uta namin. Malangsong masutog kolon doon. Bangun. Kita baru orang benar. Masuk Bang. Masa di bawah boras bir tadi. Kamu boras bir, isom na bangoli, isom na pengantin, isom bangoli, isom bangoli. Baik damang ma boras bir tu yan nakota. Mauliati ma Handoko tu amata par dengan basai ala di leondo di hita di apala di tikion nunga saat kita tu pogoni alamata jala di son pasaton nai ma sipirito di tuho anakku do tuho parumaiku baul-baul pas Salomon pir matodimu lucu-lucu mah pangomongan Horas